Yián one masala hoiyón, jamator age zodi keu sunnot fori no fare de óile, imam sábe jamaat foribar age fozoror sunnot dui rakát fori no fare, to ekamot cúru ói giyói, to ekamotor moidde jamatot córik ói giyói, to salat adai goronor fore, cúrjo uçibar age, tulu cómsor age ki e sunnot fori don no zaibo né? Eilla to ekkán masala asé mone hoó, otóba tulu. Añár báiyor sualor juwab. Fozoror sunnot zibá dui rakát asé, ibár mutaallaka beca beci sowab ahadisor mazé asé, sóhi hadis, muttafak alaih hadisor mazé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الفجر، ركعتي صلاة الفجر خير من الدنيا وما فيها. سبحان الله. ركعتي صلاة الفجر خير من الدنيا وما فيها. Sóhi sunnot, dui rakát sunnotor mutaallaka hadis ibá. To beci sowab, beci ajor, etolla añára zeéne fari éne, ei dui rakát sunnot ibá fozoror, faille górot, no faille mosjidot, to foribálla añára kucíc goijjum, ekkána gorí ore 5 minit, 10 minit agottú zodi uçí de óile, añárattún bakaida, incállah, sunnot ki no óibo, torok no óibo. By chance, ozu kalam goitte gorí zaite zaite rasta, gór ekkána dure accíl mosjidottún, sunnot ibá giyé goi dóro. Toi manúic ibálla ektiyar, foroz nomazor baade muttasil foitto saile fori faribó, bel uçí baade foillé fori faribó. Manúic ibálla ektiyar, sunnot ibá rateba, yani sunnot muakkada, ibá zette fot ói giyé goi, one foroz nomazor baade muttasil ó fori faribá, bel uçí baade yó fori faribá, onolla ektiyar. Kintu aksoriyot ahle elem hoódde ki, bel uçí baade foronnan afzal beci, foroz nomazor baade muttasil foronnottún aró. Kiyólla foroz nomazor baade bel uçí foijjonto, yián óilde ki oukate mokruhatolla. Lekin ei oukate mokruha óileyo, kintu fozoror sunnotor mutaallaka uggwá sóhi hadisor dara sabet. Ek sahabi fozoror foroz nomazor baade nomaz forer. Rosul sallallahu alaihi wasallame sahabi íbattú fusár lodde ki, nomaz ki sair rakát niki fozoror nomaz? En hoiyé. Toi sahabi íba hoódde no, añí dui rakát sunnot íba fori no fari, íba fori de. En hoiyé de Rosul sallallahu alaihi wasallam íbare ói no hono hotá juwab no de. Yani jaiz no, otóba jaiz hono hotá no hoó. Sukut ektiyar goijjé. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam ze zagar maze sukut, yián de asé hujjot bone coriyotolla buli ore. Hadis sóhi, hadisor maze hono kismor gubar nai. Te lihaza hadis íba Abu Dawud Corifor maze asé. Toi hadis íbar uore istidlal gorí ore fukaha keram ókkole hoódde ki foroz nomazor baade fozoror dui rakát sunnot íba zodi fot ói giyé de óile, tui foronor maze hono kismor haraj nai. Zodi bel uçí baade foródde óile afzal beci óibo, kiyólla ektilafottún basibálla buli ore. Acá gorí eddur foijjonto añár muhtaram sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان tamam muazzaz membaran wa sami'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añí uggwá nize baze sual goríyore juwab dibálla buliyore onorar muúntun házer óiyi. Sual íba óilde, bas kiya fozoror azanor age sunnot fori félaiye, fozoror sunnot azanor age fori félaiye de. Ar bas kiya azan diye, azanor baade sunnot foijje, kintu muazzine tuluye fozoror agottún azan di félaiye. Hál sunnot íba ki abar louta foribo? Sunnot íba fozoror sunnot ziba asé, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها, hadis corifor maze ziba sunnotul fozor rateba ziba asé, íba ki ada óibo ki naki no óibo? Yián endilla sual. Toi añí onorar muúntun añár sualor juwab dibálla buli añí házer óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Toi jumla samiin hazarat, السؤال المذكور, zibá uottú sual gora giyé. Yáni, honikiyá fojoror sunnot, dui rakáitta sunnot zibá asé ibá, muazzene azan dibar agottún fori felaiyé, otóba muazzene azan di felaiyóre baade foijjé, hár halotor mazé dehá zadde tuli fojor no, e surotor mazé sunnot ibá ki abar louta foribó náki fojoror sunnot hísabe ada ói zaibó goi, ibá sual accíl de. الجواب. Fukaha keram ókkol, acá gorír معظمهم, أغلب الفقهاء, ahle elm, bekkún ettefak, honikiyá zodi fojoror sunnot ibáre tuli fojoror agottún foijjé de óile sunnot ibáre tuli shamsor baade, bel uçónor baade abar ada gorí diya foribó, sunnot ibá foijjé de yián sabet no óibo, ada no óibo. Sunnote ratiba zibá asé fojoror agottú dui rakát. Zibá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ei hádis corifor mazé asé de, hádis hísabe zibá sunnote ratiba asé fojoror dui rakát. Ibá tuli fojoror agottú honikiyá foijjé de óile, ibá bel uçónor baade ada gorí diya foribó, to sunnot ada goijjé de hotá buzá no zaibo. Ibá muazzene azan dibar agottú ók goi, muazzene azan di baade ók goi, hár halotor mazé zodi tuli fojoror age zodi ar sunnot ibá foijjé de yián sabet óile, e sunnot ibá ada no óibo, ibá tuli shamsor baade, bel uçónor baade ada gorí diya foribó. Ó ade mashayikh, kiyá? Tuli fojoror agottú zibá nomaz fore, ibá óilde ki qiyamul lail, salatut tahajjud. Etolla bóliyore muazzene azan douk no douk, tuli fojoror koit, tuli fojoror baade sunnot ibá ada goille ada ói zaibo goi. Ba mosjidor mazé azan no de, tuli fojor ói giyé goi. Hono mosjidor mazé muazzin azan no de dóro na, te ibá ki jomat no foribó niki? Azan yó forze kifaya. E mahallar mazé, e geramor mazé, honikka zagar mazé zodi azan diyé de óile bekkúnolla kafi ói zaibo goi. Ek farar mazé diyan tin mosjid asé, hono ek mosjidot azan dile ói zaibo goi. Bas, ahle elm hoó de ki forze kifaya azan ibá. Benan ala zalik. Honikka muazzin azan udda no de. Kintu tuli fojoror baade mosjidor mazé giyé bái nomaz foribolla. Ibá sunnot foille sunnot ada ói zaibo goi. Hámaha azan don corot don hoite saidde. Hotá buzaibolla saidde. Ibá beci muhim sual, báiyain ókkol, añí onora beci entezar goijjílam, honikka sual goriba, goriba. Kintu na, nize baze sual gori añí juwab dibolla saidde. Ammatun nase faida faiban. Fojoror dui rakát sunnot ibá. Honikka zodi tuli fojoror agottú foijjé de óile, muazzine azan donor baade ók goi, otóba age ók goi. Kiyá? Bas muazzin ókkole tuli fojoror agottú azan di félaiye. Bura manúic, bar kúle azan di félaiye, buli tha, ze di félaiye dóro. Deké de tuli fojor no. Ar manúic ókkol ítara ki bekkún sáhebe elom na, mosjidot zaiyóre sunnot fori félaiye dui rakát. Deké de tuli fojor no, sunnot ibá abar loi uthai diya foribo hotte, baade tuli shams. Bel uçánor baade. Iyar mazé uggwá sual táki giyé goi, sual ibá óilde ki, te muazzine zodi okto óibar age, tuli fojoror agottú zodi azan diyé de óile fojoror azan ibá abar loi uthá foribo né? Fokot fojoror okto. Fokot fojoror oktor mazé muazzine zodi tuli fojoror age azan dile, azan ibá loi uthá no foribo. Azan mani elan, nomazolla hóbor don. Rosul sallallahu alaihi wasallam zomanar mazé azan duwá dito. Uggwá Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu, ar uggwá Hozrot Abdullah bin Umme Maktum. Duwá azan dito. Uggwá nomazolla dito, Hozrot Abdullah bin Umme Maktum, Hozrot Belal rodiyallahu taala anhu ibá tahajjudolla dito azan. Lehaza fukahaye keram ókkol e cizor uore ettefak. Honikka zodi fojoror azan ibá zodi tuli fojoror agottú óiye de óile azan ibá loi uthá no foribo, kintu honikka zodi sunnot foijjé de óile tuli fojoror agottú sunnot ibá abar tuli shamsor baade adai gori diya foribo. Acá gorí eddur foijjonto sual ibár juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arekkán masala zainto saidde ze, 10-15 zon maincé beggúne hoito saidde, ettula háibare, añára moloi sáb ókkolottu fúinni, bicí fúinni, age loti no fare de hon ma, mane ek talab gorer. Kintu mane no fare bole oi, kintu haram. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to aró aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tain masalar hulasa óiye de ciyalor gusto elajon dabair niyote, dabailla buli ore há zaibo né? Kiyólla ciyalor gusto, kuñuror gusto, bilair gusto, cúoror gusto, in haramor bútore. Te endilla cis in dabailla há zaibo né ze, yián óilde bái sual, añí onorar muúntun añár bái sualor juab loi házir ói, فأقول وبالله التوفيق. Sual ibar juab. Naam, cúoror gusto, kuñuror gusto, bilair gusto, ciyalor gusto, in haram. In halal januaror bútore no, in haramor bútore. To yián ma hono cuba nai, tamam ahle elom bekkún ettefak, najaiz de yián maze. Walakin zodi elajon dabailla buli zodi hono cis, kissú onco, samainno kissú onco, ciyalor gusto, kuñuror gusto, endilla cúoror gusto udda foijjonto, samainno kissú elajon, hámaha ibattú endilla ekkán rug óiye, biyaram óiye, e biyaram yiánor elaj óilde ki, ciyalor gusto dóro. Samainno kissú dabailla buli ore hon, geza hísabe no, gom gori hotá kéyal goijjó. Zendilla añára kura gusto háir, sóolor gusto háir, gorur gusto háir, moicor gusto háir, uñçor gusto háir, fet bori, ibar pawar eto, ibar harariya, ibar speed eddur, buijjó né hotá? Endilla, yáni geza óde endilla no há foribó. Kéyal goijjó né hotá? Yáni moza fa, háile cokti aiye, endilla dóronor geza hísabe no há foribó. Elajon samainno kissú, honor maze hono kissú haraj nai, sóiyi abar zodi geza ói zagói tóile haram, jaiz nai. Etolla الضرورة تبيح المحظورات, yián óilde kaida. Fukaha keram ókkolor, الضرورة تبيح المحظورات. Kiyólla ekkán biyaram óiye, biyaramor rug yiánor elaj óilde ki, ciyalor gusto. Kintu geza hísabe hái no fariba, daba hísabe samainno kissú. Yián ejazot diye ahle elome. Etolla Allah subhanahu wa taala Kuran Corifor maze formar, فمن اضطر غير باغ ولا عاد. Sóiyi, فمن اضطر غير باغ ولا عاد. Ayat wadeh. Zodi hono cis, zodi hono insan, hono cizor uore zodi etterar mojbur ói giyé de óile, e surotor maze cis yián elajan há zaibo, sóiyi geza hísabe no. Yián gom gori kéyal gora, ura ekere tokora gori hoite hoite yián. E dalail inor uore istidlal gori fukaha keram ókkole hoó de ki, elajan samainno kissú, sóiyi samainno kissú há zaibo, geza hísabe no. Zendilla niki añára kura gusto, sóolor gusto, goru gusto háir geza hísabe, endilla no há foribó. Acá gorí eddur foijjonto añárar sualor juab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.